Every child has a desire to grow up in a home and be raised by their parents, but Nolufefe Njenge, now 19, lost that chance when she was just 4 years old. 15 years ago, this young lady lost both of her parents. Her aunt Nolonwabo Fesi took her sister's child and raised her. Nolufefe says that growing up without parents was difficult. 10 abazali babaye babhubha nda-adopthwa ngomnye umama. Ndabuya ke ukukulonya last year ndabuya ndazohlala nomakazi wam. Then ndabona indlu yasekhaya ingehlobo and ke ngoku ayilandelelwa ihoywanga. Ngela xesha abazali bam besweleka, I was 4 years old. So ndandidom kakhulu, ndandikho like ngqondweni yabo, and ke ngoku even nangoku ndisathi umama wam andimazi yabo because ndazi umama lo wandiadopthayo. So ke impilo yam iye yatshintsha kakhulu kanti yobana xa ndibona ikhaya lam mhlawumbi babe besekhona mhlawumbi bazali bam mhlawumbi ngengekho nje ikhaya lam. Fesi says she has been trying all she can to make sure that her niece gets her needs. Indlela bona nje bazali uNolufefe wafika mahle ndenyuka endlela iyaqanilekele nayo nethanda ukrwempa kwempana. Ndathi kuNolufefe ndinabantwana apha kum abazulwana bam bayafunda. Into endiyithanda kuwe angonotheven, uthanda isikolo, uthanda icawe, izohlala nam. Akapeyi ngelo xesha uNolufefe, ndingumntu kagovernment mna kuqala kule ndawo ndime kuyo. Bethuna ezinye izinto ndathi Nolufefe uzawutya into endityayo. Wakhe wafika uNolufefe, uyazi xa ufuna indawo uhlala noba kuphina, wafika mba nomntu ongutata ndinewari ngummelwane engekho. Wafika wathi makazi ndiyohlala nalo mntu ongutata. Hayi ke nkosi yam ndalahleka ke ngokuba ootata bacinga benze and uzawuthi ndifumene ilaka yomfazi. Nolufefe uzohlala kum. Weza uNolufefe bethuna. Fesi's wish is for Fefe to have her own home built while she is still alive, as that is her niece's dream. Ndathi Nolufefe funeka ke ngoku silwe indaba lendlu. Ndabe ndicele nakonontlalo noba libhangala. Ndathi kuyazi imbangi yokuba masilwe mandilwe noNolufefe indlu yakamamake ukuba xa ndibhubhileyo mna abantwana bam bazamenzela izinto abe engenakhaya. Ndathi masilwe ikhaya noba uhlala apha endlini but into ebalulekileyo iba nekhaya lakho. Nolufefe wants to be proud of her parents' house that is currently in a very poor condition. She is calling on good Samaritans to help her build her home. Cela uncedo ngokuthi ndakhelwe indlu yasekhaya njengoba inje nibona nani, because ndifuna uhlala ekhaya because akumandanga uhamba uhlala usemncinci ngoba ke ezinye izinto uzawuphathwa ngenye indlela ongayiqhelanga. So into mna ndinqwelela ngaske ndihlale kwindawo ethi xa ndibiza kusekhaya. We tried to get in touch with the ward councillor, but all of the councillors we phoned said that they had no authority over the street where the Njenge residence is situated. Reporting for MPK TV News, Lusluetu Andoni in Garyecha.